Omuzaano ogwo kusinziira obwire tugukwatiiremu bubaire butari burungi muno baitu kandi omu mwezi gumwe gwonka kugamba nti Gwaikumineebiri kibanza gukuba niguturuka hoona hoona ah'okuba noogwendera gukuba gwizire. Then ekindi titukomera aho tujja kugaruka twongere emizaano egindi mingi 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 ahabw'okuba nkitandikire kandi nkunihira kukimaririza. Nasaba kugira ngu abahagizi bacu bagumeze badushyiremo imbaraga nk'uko dutangiye badushyizemo imbaraga hari abadutije ibikoresho ibyo gukoresha byose barabidutiza kandi ibintu biba byiza ntabwo dushaka kurangiriza aha ngaha ahubwo dushaka gukomeza twiyongereyo ariko twabifashwa n'abahagizi bacu bagomba kudufasha. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Ekwatsi Nkore Media, Nkore. Alright ladies and gentlemen Zubair Promoter is my name. Ninsiima abahagizi baitu abari ahari Nkore Media mwebare kuhagira Nkore Media mwebare kutusubscribinga aha YouTube any social media platform kandi mweyongyere n'oku followinga Nkore Media. Aha mukutu gwona turiho Facebook Nkore Media, YouTube Nkore Media, TikTok Nkore Media. So orunaku rw'eizooba eri Nyine abashaija b'amaani aha kandi turi omu disiturikiti ya Kikuube ekya Rushesha kandi ekitureetsire n'okushuutinga firimu erikwetwa Obugaiga bwa Ruzaaro. So niyo turi orunaku rw'eizooba eri kandi ndi aha n'omwami dayirekita aine asisitanti we nibaza kuba nibazitwara omu maisho kutushoboorora oku shuutingi etambwire. Ka ntandike na dayirekita. Amaziina gaawe sebo? Amabara, Kasangaki Peter akuzaaniire nka Nyanga Kahugye. Omuzaano ogu nigwegesa muno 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 kurora nti nigwegesa buri kimwe kyona nokikora, ekibi nokikora, ekibi noyongera nokikora n'ekindi nokikora. Baitu byona habikuhwera paka omu maani ga Ruhanga niho bihwereire obwo twarugayo turi mirembe. Amiina. Kandi ogwo yaaba ari director kandi ka tuze ahari assistant weye tuhurire amaziina gye then tweyongyereyo omu maisho. Naakwakiira sebo. Eeh sebo, amazina Tumwesigye Eric, nakuzaanira Kabifa busha omugaiga. Eeh field yetanguhire cyangwa se ntabwo ari yoroshye. Eeh birakomeyemo gakeya ariko Byose birashoboka iyo ushyizeho umutima. Amiina. Umukino wacu navuga ngo byagiye neza nubwo bisa nk'ibikomeye ariko biba byoroshye iyo washyizemo umutima kandi ugashyiramo no gukunda. Ndizera ko abazatureba bizaba byiza kandi ikindi ni ukuri nubwo bikomeye ariko biroroha. Icyo ni ikinyarwanda yesi ariko n'izindi ndimi turazizi ariko nakoresha ikinyarwanda niko byagenze. Hati arko arko nyowe nabetegereza nikwo kiri. Hati reka tutandikane na na omwami director. Hati director field ogireebire ota ninga shi shooting ogireebire ota? Ogu omuzaano n'ogwakabiri, n'ogwakashatu, n'ogwakana, n'ogw'okubanza, n'ogwakangahi? Nibwo otandikire nitwenda kwetegyereza aho. Nkaikarira naakiteekereza omurundi gw'okubanza naahandiika omuzaano ogwo kandi naayehayo naagenda omu field twaguzaana baitu nigwo gusookeire kimu era Nigwo gw'okubanza? Nigwo gw'okubanza. Kare hati nk'iwe dayirekita enshobe ezi oreebiremu niziiha ezaakubaasa kureeta ahabw'okuba nooreeba Twaba tutakatandikire kuzaana firimu, nitubanza turoota, tugira ekirooto. Haza ekirikureeta nituroota, hariho abarikuba batwinsipayaringire nainga shi batugariiremu amatsiko abu turikuba nitureeba twaza kutandika ekintu. So niinyenda kwebuuza, iwe kuza kutandika ekintu eki, okaba nookisuubiramu ki? Nkenda kusinga muno kukurakuraniza talenti oba kworekya talenti z'abantu ababaire omu kicweka kyange. Nyenda ndore talenti eyo bagisobora. Nakwataniza na munywani wange ogu assistant, twarora nti ekintu tukitandike nikwo turore oha aine talenti, oha aine talenti, kyonka ntakisuubiremu mu kutandika sente. Okay. Ofuniremu buzibu ki ninga shi kigyenzire gye na kyaba kigyenzire gye okishoboorore abantu. Hati kusinga muno nfuniremu obuzibu kandi nyafunamu n'ebirungi bingi. Kansookere ha buzibu. Obuzibu bwensangiremu nti gamba aba abantu be mbaire nabo. Ngeri mbaire nintandika mbaire ntakabegere kurungi engeso zaabo, nsangiremu abantu baniize kandi nabakozire kurungi muno. Kyanyoleka ngu abantu boona abakusinga obwingi nti tukwikara hamwe baitu tukuba tutakegangaine. Kandi ekirungi kyensangiremu, nsangire binyanguhire muno habwokuba producer wange gwenkwesiga kurungi Bright AB anyambireho muno muno muno, nawe batakubimanya kurungi yabongeramu amaani, yabongeramu amaani, twamalira tukikozire. Hey, ati director nyenda kumanya group yawe nibagyetera izina rya group nibagyetera? Ibara lya group tukarora twaikara twagituma All in One. All in One. All in One Film Stars. Yego. Hati mwine office? Office tugiine, ngeri nibwo tukwetandika office eyi tugiine, baitu tekaterire kurungi, baitu yo office tugiine okuba tosobola kutandika ekintu nk'ekyo ukakikya okikize kandi otaine office. Hey, ati bwana director omuzano kagwehandikira ningo kagura script, kuba nyine munywano wanje Bright AB we nakira kuhandika film aziguza. So tinkumuka gwehandikira ninga ukagura script. Inanyende ekyo nakyo kitangarize abantu, then tukwirira okuza owa assistant wawe. Omuzano nkagwehandikira nyenka, tumazire obwire nitugupracticinga emyezi 3, no nenaku ezigwiremu nkagwehandikira narora bamemba bange twatandika practicinga. So tinikyo ekyo nenda kumanya, omuzano nkagwehandikira. Hey. Kare ebyo mbyo byabiri ebigambo bya director wa one, All in One. All in One Film Stars. So turikuza owa assistant nani mbashaba nti omuzano obugiga bw'oruza, obugiga bw'oruzaro. Yes. Kugura shohore mbase kuba mu gukunda mugurayikinge mubahagire turebe ngu twayombeka industry. Western Films Industry. Niko bakugeta Bright. Ni cyeco. So turikuza wa assistant ninyenda tugambere. Nibakira kugira ngu nimba nimpurira za rumors bakugira ngu manya ngogo wazana nogu manya kingwa amakagaza kufa ngu hati n'omukazi we. Naningezeho kwetegereza computer nareba ngo ozanire n'omukazi. Yes. Haza omukazi wozanire nawe tumubi. Yes. Ekyo nakyo nyenda tukirebe. N'omukazi wawe kanindeba muzanire gye ngu ori omushaija we niwe mushwire muri abagiga n'omukazi wawe ninga n'omuzano. Yes, bakira kubivuga ngo biragoye ariko ni umukinnyi bisanzwe kuko uri gukina n'umuntu ni imikino birangiye buri wese agenda ukwe n'undi akagenda ukwe, keretse guhura mu mikino nyine baguhaye pati yawe yo kuzanaho. Niyo yaba ari umugore ntago bivuze, ntago babivuze ko ari umugore wawe, aba ari umukinnyi mugenzi wawe, ibindi ntago bikomezaho. Hey, mbwenu muri hamwe mu company. Yes. Ofunde buzubuki omushutingi ningashi ofunde mu challenges zita kuba nimpamya ngu tokaza mu kintu cy'abantu bingi okabura kufuna mu challenges. Yes. Ningashi okabura kujya cyakuteganisa oka umwe mukayombamu kare shooting ebatamburiye leta. Yes. Ningashi iwe nkomuntu tinkugamba nka company kubiwe Yes. tokumanya buri umwe kwemutamburiye. Yes. Yes. Njyewe Fridi ebayitanguhire abweshonga tandikira omuzano nimanya tubasha kusutinga inaku ibiri sabi nakwina. Ekindi abantu noshanga bine ebitekerezo birahukana, ora no mugambira kinu akitwara kubi, ora mugambira kinu akitwara kurungi ninga itwara kubi. Hati noshanga byona nobugana nabyo konka bwo kuguma necyo twatangije twena tukimarire twayihangana twareba twakora umuzano twakora ki twagumara. Omwami assistant Yes. ekinkwenda kugezaho ngu oshobora abarebi then tukuza tukumarira na bwana director. Yes. Abantu nimubaraganisa ki ningashi abahagizi banyu nimubaraganisa ki kubaretera kikisya ogwo muzano gwargaho nimwenda kubare nimwenda kugumizamu ninga nimuza kuba mwakoma himwe kiroto cyanyine cyo kushohoza omuzano gumwe mukatandika kwereba mu mafamilies ganyu. Icyo nasabaga nasaba kugira ngo abahagizi bacu bagomeze badushyiremo imbaraga nkuko dutangiye Badushyizemo imbaraga, hari abadutije ibikoresho byo gukoresha byose barabidutiza, kandi ibintu biba byiza. Ntabwo dushaka kurangiriza aha ngaha, ahubwo dushaka gukomeza twiyongereyo, ariko twabifashwa n'abahagizi bacu bagomba kudufasha. Nashimaga ndi kurangiza kugira ngo director asoze, njye nshima abantu badufashe muri bimwe byose, ibyo twakoresheje, yaba amapiki twakoresheje muri transporta, amazu twakinishije, n'abantu muri rusange bakinnye umukino, abakinnyi ndabashimiye cyane, kandi n'abadufashe muri kamera cyangwa se mu bindi byose nabo ndabashimiye cyane. Ndizera ko hari icyo ngicyo. Hey. Yeah. Kare ebyo nibyo byabiri ebigambo bya assistant, kandi turikuza owa bwana director turukwendera nkiri Zubair promoter umuhereza wawe, kandi channel ni Nkore Media, Nkore Media number 1 media in Western region. Turikuza owa director at director omuzano gwegwaho tenare numujya mwaguhezerizo gushutinga Twagumara. No expectinga kuba nugushohora ryari. Omuzano ogwo kusinziira obwire tugukwatire mubaire butali burungi muno, baitu kandi omwezi gumu gwonka kugamba nti gwa ikumi na gwa 12 kibanza gukuba niguturuka hona hona hokuba nogwendera gukuba gwizire. Then ekindi, titukomera aho, tujja garuka twongere emizano egindi mingi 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 abo kuba nkitandikire kandi nkunihira kimaliriza. Bwana director, ine YouTube channel tinkagifunire. Tokagifunire. Noraganisa abantu noza kuba buri kintu hati nikigendera social media. Hati iwe ine nteekateeka kyabikwatiye na YouTube channel. Mbaire nintekereza nti nakarango kajja sooka, kajja kugenda YouTube channel obwo omu biro 4 nkuba mazire kinguraho. Kare twatwine aba all in one film stars, kandi nibo twatwine ati twaza kureba basigara barbaha then tubase kuba kandi nituhendera wasigara uri hamwe mwana wanje. Kasanga kipita akuzanire nkanyanga kahuje. Kasanga kipita akuzanire nka nyanga kahuje. Iwe munyankore uwo tayitegereza kurunje biyagamba ebyo byenyine mbyo yanagiseho kumanyisa. Kare iwe sebo wasigara uryoha. Tumwesige Eric nakuzanira nkamubwiga bifabusha. Besho mugiga bifabusha byene. Yes. Kare nuko naba mbataya yisentyo, kandi channel yeri Nkore Media Zubair promoter niye nani nkuhereza okusiyo murundu ogundi, Nkore Media firu ankore. Nkore Media niyo yonka yo kushanga ebirungi nkebyo. Twatsi Nkore Media, Nkore.